Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no muab tus me nyuam me no coj los ua cov laus plig na. Xyoo laus tas xyoo tshiab tuaj lawm, yuav ua kev zoo siab rau ob tug laus, xws li yog kuv niam thiab kuv txiv nkawd. Tab tom cov hluas coj tsheb tuaj nres zaum no lawm, lawv twb tua nyuj lawm na. Tua nyuj ces cov tom no twb ua zaub ua mov zom zaws no. Ob tsu mov loj tas zog. Ib chim kuv mam tsom rau peb saib ntxiv. Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv txhua leej txhua tus na, hnub no tab tom ua kuv niam thiab kuv txiv nkawd plig. Yog li ntawd kuj zoo siab rau txhua leej txhua tus cov kwv tij kev laus txhua leej txhua tus tuaj nrog peb koom qhov no. Tab tom yuav pib hu plig nce saum rooj plig na. Yog li ntawd cov kwv tij kev laus kuj tuaj txhua leej txhua tus, kuj zoo siab rau tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tij kev laus txhua leej txhua tus na. Yog li ntawd kuv tseem tab tom yuav tsom rau peb saib ntxiv na. Rooj plig no peb yeej ua ib rooj kom loj tsis tsawg thiab. Yog tij lawm, kuv tos kiag koj los kuv teb kuv chaw, mus rau teb chaws twg los kuv tshawb mus txha mus tshawb mus nqa mus tos los, xyoo tshiab ob phav nees nkaum no, ua tij kuv tshawb kuv tos los rau neb na no na. Koj no los nyob nyiaj thiab mus peb tsis los na, kom xyoo no 2020 no mus tod mas kom noj qab nyob zoo ib txhiab ib ci no lawm mog. Neeg tuaj tus cub no mas lo xwb mas yog. Tsheb kua muag, iab kua muag, ntawd tus yog nws tus zaj yig tib ci no ntawd ces kuv li muab tus thawb tus rau qhov kom hnub coog ntxi kawg kom ntsej tsis muaj muag tsis pom lawm, peb tsis txhob rau qab zaj yig tib ci txhawb qab zaj tod. Zaj yuav ua tus tes nim khawv, zaj zaug yuav ua tus zoo li qhov na, zaj li peb tsis ua tus khawv yeej khawv li peb tsis muaj. Peb yuav muab txhawb rau nim no hnub coog li kawg hnub coj kiv li cas tau peb mus os, tseb mus rau li cas ntawm los mus rau nim no luaj luaj tam sim no tseb mus no. Kuv txiv Paj thiab cov neeg kuv nim no nyob rau no kuv txiv nim no ces tsab ntawd cov neeg no tam sim hnub no tsis tsev neeg lawm. Kom lawv tsev neeg no mas ho peb tsev neeg tseem no kom txiv Paj nkawd no mas kom nyob ntshiab li dej li txhuv, kom nyob ntshiab li dej lawm, kom nyob li lub tam sim kom ntev li tus dej txoj sia kom ntev li tus dej os, kom dej huv li lub txhuv lawm. Hnub no peb yuav muab rau dej mas dej txoob os, nim no peb yuav muab rau dej mas rau dej txoj sia li kawg. Kom nim no tsuas muaj li kawg tiam sis tuaj lub tam sim tuaj kawg tiam sis txhub tau kom ploj pliag tuaj hnub tsis no tuaj yim hmo tsis no los tuaj hnub ploj li ntxub yim hmo ploj li tiag os, kom mus txog hnub os nim no coj ntxhias rau roob qho kom tsis tau tuaj coj pliag rau av tsis tau los. Tom no ob yawg, tom ob yawg, ob yawg tom no neb pab, tom neb, tom neb ces kom kiag tuaj. Kuv tsis thib sab mob sab nraj, kuv tsis thib sab mob sab nkeeg, kuv tsis thib os. Nim no suab qeej suab tuag ntaub npog ntsej ntawv npog lo kuv tsis thib na. Kuv thib no, kuv thib nim no kuv niam thiab kuv txiv, nim no yog phauj yog yawg laus, kuv yog neej yog tsav kuv tuaj thib. Nim no nkawd, nim no ntawv txij ntawv nkawm kuv los tuaj thib, nim no nkawd nim no noj rooj vau, nim no tuaj thib nkawd nim thib txij pliag, tuaj thib nkawd nim no tig niaj pig qoob pig loo, tuaj thib nim no phauj thiab yawg laus nkawd luag thiab rooj noj rooj haus, peb niam txiv txij os, nim no tuaj thib nim no Tab tsam txhob muab cov ntsuab, muab cov dub, muab rau thaub nkaus hau, muab cov dub, muab cov dub thiab cov daj, cov ko nws qab zib dhau los. Muab cov dub thiab cov daj. Muab cov daj ko no. Yog tias cov laus no ces tsis tshua xav pub cov dub no. Lab sav. qhib neb me ntawv txij ntawv nkawm ntawv phooj ywg plig tij plig niam plig txiv, nim no cuaj ntswg liaj ncab yim ntswg iav ntev rooj noj rooj haus. Nim no los rau neb, nim no ob tug laus mas tseev kom los nyob nyiaj txiag miv txhis, los nyob, nim no tseev kom txawj hluas tsis kom txawj laus, tseev kom txawj kuv ntag los nyob txhij tsis muaj mob muaj kom los nyob ua peb niam peb txiv los nyob ua txwj ua laus, los nyob, nim no kom txwj puab ntug ntoob loj ntoob yaj qab ntug zos ntoob tos nyob ntoob tag kiag cob ne ces neb haus. Xwb mas. Cov kiag rau nej lawm. Hnub no lawm tod mus noj qab nyob zoo mus ib txhiab ib txhis lawm. Qab rau lawm, qab rau lawm. Twb tua, tswv kiab twb tua. Li no kev cai ua plig thov ua tsaug rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na. Rooj haus dej haus cawv sab nraud. Ob chaw ti ua peb lub rooj rau ub rau no xwb.